Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Hasbiyallahu li dini. Cukuplah Allah saja yang menjaga agamaku. Hasbiyallahu lima ahammani. Cukuplah Allah saja yang menjaga kepentinganku. Hasbiyallahu liman hasadani. Cukuplah Allah saja yang menjaga orang-orang yang hasad dengki kepadaku. Hasbiyallahu liman bagha alayya. Cukuplah Allah saja yang menjaga orang-orang yang memarahiku. Hasbiyallahu liman kadani bisu'in. Cukuplah Allah saja yang menjaga orang-orang yang berbuat keburukan kepadaku. Hasbiyallahu indal maut. Cukuplah Allah saja yang menjaga ketika aku mati. Hasbiyallahu indal mas'alati fil qabr. Cukup Allah saja yang menjagaku di saat aku di dalam kubur. Hasbiyallahu indal mizan. Cukuplah Allah saja yang menjagaku ketika di hari pertimbangan. Hasbiyallahu indas sirat. Cukuplah Allah saja yang menjagaku ketika meniti titian sirat. Hasbiyallahu allazi la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Cukuplah Allah saja membawa bahawa tiada Tuhan yang disembah melainkan Dia dan aku berserah kepadanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghanina bihalalin harami wa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wid ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu suwayallah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillah masyaallah la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah an tuhimmal dunya. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa tammil lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah. Faqad fazal muttaqun. Allah ta'ala inna hikmataka wa ansur alaina min hazamitika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah an tuhimmal dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian maghrib kita, sambungan semalam Sunatullah yang ke-29. Sebelum tu kita mula dengan surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim. InsyaAllah sama-sama kita share. Mohon share. Mohon sama-sama share insyaAllah. Okay. InsyaAllah. Tajuk yang 29, Sunatullah yang ke-29. Siapa yang taat akan selamat. Ya. Siapa yang taat pasti akan selamat. Tajuk yang ke-29, muka surat 335. Mohon share kalau dapat tajuk tersebut. Mohon komen siapa, kalau sound suara tak jelas mohon komen, boleh saya betulkan insyaAllah. Sekarang internet tidak stabil.
Mohon. Siapa yang taat pasti akan selamat. Sunnatullah yang ke-29 insya-Allah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Lewat akhir perbahasan sebelum ini, beberapa sunnatullah yang lalu dapatlah diketahui dengan jelas bahawa segala sesuatu di dalam alam ini berjalan sesuai dengan aturan-aturan yang telah ditetapkan oleh penciptanya, Allah Subhanahu Wa Taala, termasuk manusia. Ya. Semua yang diaturkan, semua yang berlaku di dalam alam ini berjalan sesuai dengan aturan-aturan yang telah ditetapkan oleh Allah, pencipta segalanya. Kemudian termasuk juga manusia. Hanya saja perjalanan hidup manusia lebih banyak diikat dengan aturan-aturan tersebut dibandingkan dengan makhluk lainnya. Hal itu disebabkan kerana manusia merupakan makhluk yang diberi beban taklif oleh Allah untuk mengerjakan segala kewajipan, yakni syariat yang telah diturunkan Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya manusia saja, hanya satu perjalanan hidup manusia lebih banyak diikat dengan aturan tersebut dibandingkan makhluk yang lain. Ini disebabkan hal tersebut kerana dibandingkan dengan makhluk lainnya, manusia merupakan makhluk yang diberi beban, iaitu taklif ataupun tanggungan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk mengerjakan segala kewajipan, yakni syariat, undang-undang Allah Taala yang telah diturunkan. Di samping itu, manusia diberi kebebasan dan kemampuan untuk memilih dalam melaksanakan kewajipan tersebut, apakah menunaikannya ataupun meninggalkannya, apakah melaksanakannya ataupun melanggarnya. Dan selanjutnya, apapun yang dilakukan dan dipilih oleh manusia, tidak akan ada satu pun yang terlepas dari aturan-aturan yang telah ditetapkan, yakni sunnatullah. Semuanya akan berjalan di atas aturan-aturan tersebut. Bererti manusia lebih banyak diikat oleh peraturan-peraturan tersebut daripada makhluk-makhluk lain seperti haiwan, tumbuh-tumbuhan dan benda-benda mati lainnya, kerana mereka itu tidak ada kewajipan seperti manusia dan tidak ada kemampuan untuk memilih. Ni beza dengan manusia. Manusia ada bab pilih, ya, maksudnya manusia ada dipertanggungjawabkan oleh syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Kebebasan, ya, manusia diberi kebebasan dan kemampuan untuk memilih dan melaksanakan kewajipan tersebut. Dibagi kebebasan untuk memilih dan kemampuan untuk memilih, apakah menunaikannya atau meninggalkannya, apakah melaksanakannya atau melanggarnya. Itu pilihan manusia. Selanjutnya, ada baiknya kita bincangkan tentang ketetapan Allah, yakni sunnatullah. Sunnatullah, jika manusia menunaikan kewajipan atau meninggalkan sebagainya. Kesimpulan umum dari perbahasan sunnatullah yang lain yang telah banyak kita bahaskan. Terlebih dahulu kita ingin memperbahaskan siapa yang taat dalam menjalankan kewajipan pasti akan selamat. Ini tajuk utama kita malam ni. Sunnatullah ini tidak terlalu susah untuk mengetahui kebenarannya. Lihat saja pengikut para nabi terdahulu yang selamat dari banjir besar pada masa Nabi Nuh alaihissalam adalah yang taat kepada Allah dan Rasul. Demikian juga yang selamat zaman Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Lut, Nabi Musa dan nabi-nabi lainnya. Mereka adalah orang-orang yang taat dalam menjalankan
kewajipan. Ni contoh yang dah ada. Contoh yang lepas telah ditunjukkan, diceritakan pula dalam Al-Quran. Ya, contoh zaman Nabi Nuh yang banjir besar, selamat. Pengikutnya selamat. Nabi pun selamat. Kemudian Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Luth, Nabi Musa, dan sampai Rasulullah SAW. Pengertian sunnatullah ini kita ingin bahaskan ialah ketaatan adalah penentu dan pembawa kepada keselamatan. Apakah makna ketaatan yang kita maksudkan di sini? Dan apa pula makna keselamatan itu? Makna ketaatan menurut bahasa adalah tunduk dan patuh. Taat yang sebenarnya dalam bahasa pengertiannya ialah tunduk dan patuh. Taat kepada orang tua maknanya tunduk dan patuh kepada orang tua. Kata tunduk dan patuh muncul dalam pemahaman kita jika ada perintah ataupun larangan yang mesti dihormati dan diikuti. Misalnya ucapan kita tunduk kepada perintah orang tua, iaitu dengan menjalankan apa yang diperintahkan oleh mereka, atau tunduk kepada larangan orang tua, yakni dengan menjauhi apa yang dilarang oleh mereka. Sedangkan dalam perbahasan ini kita membahaskan tentang ketaatan dalam Allah, kepada Allah dan Rasulullah, yakni berketaatan yang paling tinggi nilainya sebagai penentu kebenaran dalam ketaatan-ketaatan yang lainnya. Misalnya, ketaatan kepada orang tua baru dianggap benar dan boleh dilakukan jika tidak bertentangan dengan ketaatan Allah dan Rasul. Ya. Demikian juga dengan ketaatan kepada guru, raja dan negara dan selainnya. Syaratnya tidak bertentangan dengan ketaatan kepada Allah dan Rasul. Jika ada berlaku, wajib kita tidak taat. Itu saja. Simple saja. Ya. Kalau kerajaan tidak ikut Allah, tidak ikut Rasulullah, kita tidak wajib taat. Orang tua kita kalau tidak ikut dengan Allah, tidak taat dengan Rasulullah, kita pun tidak wajib taat dengan dia. Jadi ketaatan yang kita maksudkan di sini adalah ketaatan yang ditunjukkan oleh seseorang sebagai bukti keimanan kepada Allah dan Rasul. Jadi sesuatu ketaatan itu adalah tidak lanjut dari keimanan yang telah bersemayam di hati. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa yaquluna amanna billah wa bil rasuli wa ata'na summa yatawalla fariqum minhum min ba'di zalik wa ma ulaika bil mu'minin. Sadaqallahul azim. Surah An-Nur ayat 47. Dan mereka berkata, kami telah beriman kepada Allah dan Rasul dan kami mentaati keduanya. Kemudian sebahagian dari mereka berpaling sesudah itu. Sekali-kali mereka itu bukanlah orang-orang yang beriman. Kata taat dalam ayat ini datang setelah kata beriman kepada Allah dan Rasul. Kemudian juga disebutkan bahawa tanpa ketaatan Allah dan Rasulnya, maka seseorang itu tidak lagi dapat dimasukkan ke dalam orang-orang yang beriman. Syarat orang-orang beriman mesti ada bab taat Allah dan taat Rasul. Itu kena penuh. Iman boleh cakap, boleh kita uruskan nama orang beriman, kita boleh declare kita beriman, tapi syarat utamanya, adakah dia taat, adakah dia tunduk dengan Allah atau Rasul ataupun tidak. Dalam ayat yang lain dijelaskan bahawa ketaatan kepada Allah dan Rasul dapat dilihat dari memelihara batas-batasan, yakni hudud yang telah ditetapkan oleh Allah melalui perintah dan larangannya.
Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tilka hududallah wa man yuti'illah wa rasulahu yudkhiluhu jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha wa zalikal fawzul azim. Sadaqallahul azim. Artinya, hukum-hukum tersebut itu adalah ketentuan-ketentuan dari Allah. Barang siapa taat kepada Allah dan Rasulnya, nescaya Allah memasukkannya ke dalam syurga yang mengalir di dalamnya sungai-sungai yang sedang ya, dalamnya sungai-sungai sedang mereka kekal di dalamnya. Itulah kemenangan yang besar. Surah An-Nisa ayat nombor 13. Ya, tu hukum-hukum yang dikatakan hudud. Tilka hududallah, ya, hukum-hukum Allah adalah ketentuan daripada Allah, bukan kata manusia. Hukum hudud bukan daripada manusia, hukum hudud dari Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya surah An-Nisa ayat 13. Hukum Allah. Bukan itu saja dalilnya. Surah Al-Baqarah ayat nombor 2. Selepas Alif Lam Mim. Zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Nak jadi orang bertakwa, ambil apa? Follow dalam kitab Al-Quran. Itu ayat nombor 2 dalam Al-Baqarah. Batu barang siapa taat kepada Allah dan Rasulnya, nescaya Allah memasukkannya ke dalam syurga yang mengalir di dalamnya sungai-sungai. Sedang mereka kekal di dalamnya. Itulah kemenangan yang amat besar. Bukan menang bola, bukan menang lawan COVID, bukan menang lawan sukan, tidak. Kemenangan yang paling hebat, kemenangan yang besar, iaitu taat Allah, taat Rasulullah. Itu akhirnya balasannya di syurga esok. Jadi sebagai kesimpulan, taat yang dimaksudkan di sini adalah tunduk dan patuh kepada Allah dan Rasul dengan menjalankan seluruh perintah Allah dan Rasul dan menjauhi seluruh larangan Allah dan Rasul, seperti solat, puasa, zakat, haji, berbakti kepada kedua orang tua, menghormati orang yang lebih tua, menjalankan kewajipan di tengah masyarakat dan lain sebagainya. Tu maksud tunduk kepada Allah dan Rasul. Maksudnya menjalankan perintah Allah dan Rasul sepenuhnya, menjauhi apa yang dilarang oleh Allah dan Rasul. Itu taat ataupun tunduk pada perintah Allah Ta'ala. Satu catatan penting bahawa ketaatan kepada Allah, ya, ketaatan kepada selain Allah tidak akan diterima jika ketaatan tersebut tidak dalam kerangka, frame ataupun struktur ketaatan kepada Allah dan Rasul. Ini peringatannya, ya. Satu catatan penting bahawa ketaatan kepada selain Allah tidak akan diterima jika ketaatan tersebut tidak ada dalam kerangka ataupun frame ketaatan kepada Allah dan Rasul. Misalnya, jika seorang ibu memerintahkan anaknya agar berjudi dan anak tersebut melakukannya, maka itu tidak disebut sebagai ketaatan, kerana bertentangan dengan ketaatan kepada Allah dan Rasul. Taat kepada Allah dan Rasul adalah suatu kewajipan yang mesti dilaksanakan sebagai tanda keimanan. Dalam Al-Quran kita menemukan beberapa ayat yang mengandungi perintah tegas agar orang-orang yang beriman mentaati Allah dan Rasul. Misalnya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Ya ayyuhallazina amanu ati'ullah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Sadaqallahul azim. Surah Al-Anfal ayat 20. Maksudnya, artinya, hai orang-orang yang beriman, taatlah kepada Allah dan Rasulnya. Janganlah kamu berpaling daripadanya sedang kamu mendengar perintah-perintahnya. Masih lagi diulang supaya kita taat kepada Allah dan Rasulnya. Dalam ayat yang lain Allah berfirman lagi, Qul ati'ullaha war rasul fa in tawallaw fa innallaha la yuhibbul kafirin. Sadaqallahul azim. Maksudnya surah Al-Imran ayat nombor 32, katakanlah, taatilah Allah dan Rasulnya. Jika kamu berpaling, maka sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang kafir. Ini diingatkan lagi, bagi amaran lagi supaya kita taat dua, iaitu Allah dan Rasul. Bila Allah tidak menyukai, bila kita berpaling, taat kepada orang lain pula, taat kepada makhluk yang lain, itu dipanggil berpaling kita daripada Allah Subhanahu. Itu yang membimbangkan kita. Kenapa? Allah tidak menyukai orang-orang kafir. Dah ada Tuhan, dah ada Allah, nak disembahnya lagi patung. Bukan sekarang aja. Dulu zaman Nabi Musa, Nabi Harun, baru diceritakan tadi. Ya, My Quran Time, surah Al-A'raf, menceritakan baru terkena dengan Fir'aun, baru diselamatkan daripada Fir'aun, daripada tenggelam laut. Dikejar Fir'aun, nak dibunuh Fir'aun, tiba-tiba naik ke bukit, nak disembah pula anak lembu. Bukan nak sembah, disembah terus. Buat patung anak lembu, sembah terus. Allah, kedegilannya amat sangat. Tu ya, tu yang kena kaum Nabi Musa, Bani Israel. Dalam ayat yang lain Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Ya ayyuhallazina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum min fi syai'in farduhu ilallahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Hai orang-orang yang beriman, taatilah Allah dan taatilah Rasulullah dan ulil amri, yakni penguasa di antara kamu. Kemudian jika kamu berlainan pendapat tentang sesuatu, maka kembalilah ia kepada Allah dan Al-Quran dan Rasul, yakni sunnahnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari kemudian, yang demikian itu lebih utama bagimu dan lebih baik akibatnya. An-Nisa ayat 59. Maksudnya kita diingatkan lagi sebagai orang-orang yang beriman, ya, disuruh kita taat kepada Allah melalui Al-Quran. Melalui Al-Quran disuruh kita kembali kepada Allah, maknanya kembali kepada Al-Quran. Allah dah bagi, siap ada My Quran Time dah sekarang. Yang kena renung kita nak cari apa? Itu yang dipanggil vaksin. Bukan vaksin yang injection dalam badan tu salah satu. Ini vaksin yang paling hebat. Ubat yang paling mujarab adalah Al-Quran. Bukan untuk badan saja, untuk roh kita, untuk nyawa kita, untuk fizikal kita, untuk fikiran kita. Tak ada lain untuk dari ketenangan, iaitu Al-Quran. Diperintahkan kita, kembalikanlah ia kepada Allah, yakni Al-Quran. Kita balik kepada Quran,
bukan ubat, bukan lain. Inilah ubat yang paling mujarab. Kalau bahasa sekarang, vaksin. Vaksin yang paling hebat adalah Al-Quran. Kalau tak percaya, balik kepada Al-Quran. Yakinlah. Dah mengadu kita, dah mengaku, dah declare kita dengan Allah Ta'ala. Mengaku kita, inna dina indallahil Islam. Kenapa kita nak lari daripada Al-Quran? Kenapa nak refer file-file yang lain? Kenapa nak refer yang di barat? Kenapa nak refer yang di timur? Kenapa nak refer pada yang di dah ada dah 360 darjah di cover, iaitu Al-Quran, petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala, dibantu lagi dengan Rasulullah, iaitu sunnah Nabi. Nabi dah ajar macam-macam, ada bab hadisnya, ada Quran, ada supporting lagi dia punya reference, iaitu hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu nak menunjukkan kita, jika kita ni benar-benar beriman kepada Allah dan hari kemudian, sebab tu kita tak payah bimbang bab kematian kita. Bila kita balik kepada Allah, iaitu Al-Quran, kita tidak bimbang dengan bab kematian kita. Pasal apa? Kita bersama Al-Quran dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang demikian itulah lebih utama bagi kita dan lebih baik hasilnya ataupun akibatnya. Perit, pedih, azab, betul. Allah cuba dengan COVID ni, memang betul azab, tak boleh keluar dan macam-macam. Tapi kena ingat, bila balik dengan Allah Ta'ala, balik dengan Al-Quran, tiada hujung yang pahit. Hujungnya, ulama bagi tahu, hujungnya pasti manis. Pasal apa? Janji Allah Ta'ala sudah pasti. Dalam kitab Tanbihul Ghafilin ditegaskan, dituliskan, siapa yang suka bertemu kepada Allah, Allah pun suka bertemu dengannya. Tu simple aja. Apa yang nak kita bimbang? Kalau kita nak mati, seronok kita nak bertemu dengan Allah Subhanahu. Kena pula kita dekat dengan Rasulullah, apalagi kita dekat dengan kitab Allah Subhanahu Wa Taala. Demikianlah makna ketaatan, dan ketaatan merupakan kewajipan yang mesti ditunaikan. Kemudian sebagai ketetapan Allah, yakni sunnatullah pula, bahawa siapa yang melakukan ketaatan pasti akan mendapatkan keselamatan. Taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, taat kepada kitab Allah Ta'ala. Siapa yang lakukan ketaatan pasti akan mendapat keselamatan. Berikut ini akan dibahaskan lebih lanjut tentang sunnatullah. Sudah diketahui bersama oleh orang-orang yang beriman dan berilmu bahawa segala yang taat, segala yang telah ditetapkan, segala yang telah ditetapkan oleh Allah melalui perintah dan larangannya mengandungi kebaikan bagi manusia dan memberi manfaat bagi hidup mereka. Mustahil Allah yang maha bijaksana menetapkan sesuatu yang sia-sia. Semuanya Allah beri hebat kelebihan. Maksudnya kita kena yakinlah, yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu nak doa, nak keluar pun doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Simple je doa. Ataupun bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Banyak doa ayat-ayat Allah Ta'ala. Di sini kita menyebut ayat-ayat Al-Quran yang menjelaskan buah dari ketaatan yang dilakukan. Hasil ataupun buah daripada orang yang taat, yang lakukan taat yang dijelaskan dalam ayat-ayat Al-Quran. Yang pertama, orang yang taat akan senantiasa berada dalam petunjuk. Hasil bila orang taat ni, buah yang pertama, orang yang taat akan senantiasa berada dalam petunjuk.
Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, Qul ati'ullaha wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa innama 'alaihi ma hummila wa 'alaikum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadun wa ma 'alar rasuli illal balaghul mubin. Shadaqallahul azim. Surah An-Nur ayat 54. Artinya, katakanlah, taatlah kepada Allah dan taatlah kepada Rasul. Jika kamu berpaling, maka sesungguhnya kewajipan Rasul itu adalah apa yang dibebankan kepadanya. Dan kewajipan kamu sekalian adalah semata-mata apa yang dibebankan kepadamu. Jika kamu taat kepadanya, nescaya kamu mendapat petunjuk. Dan jika tidak, dan tidak lain diwajibkan, dan tidak lain kewajipan Rasul itu melainkan menyampaikan, yakni amanat Allah dengan terang. Surah An-Nur ayat 54. Poin yang penting ni, orang yang taat senantiasa berada dalam petunjuk. Tu pastikan kita taat. Tak payah bimbang pasal apa? Adanya Allah Subhanahu Wa Taala. Adanya kita kebersamaan, keberadaan hati kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Taatlah kepada Allah dan taatlah kepada Rasul. Jika kamu taat kepadanya, nescaya kamu mendapat petunjuk. Dalil surah An-Nur ayat 54. Yang kedua, Yang kedua, orang yang taat maka amalnya akan diterima. Orang yang taat maka amalnya akan diterima dan tidak akan batal. Poin yang kedua. Saya ulang balik. Orang yang taat kepada maka amalnya akan diterima dan tidak akan dibatalkan. Dalilnya Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhallazina amanu atiiullaha wa atiiur rasul wa la tubtilu a'malakum. Artinya, hai orang-orang yang beriman, taat Allah kepada Allah. Taatlah kepada Allah dan taatlah kepada Rasulullah. Janganlah kamu merosakkan pahala amal-amalmu. Surah Muhammad ayat 33. Maksudnya, orang yang taat maka amalnya akan diterima dan tidak akan batal. Itu hasilnya yang ketiga. Dan akhir sekali, orang yang taat akan dibalas dengan rahmat, yakni kasih sayang dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Hasil yang ketiga. Dalilnya Allah berfirman, wa atiullaha wa rasula la'allakum turhamun. Surah Al-Imran ayat 132. Taatilah Allah dan Rasul supaya kamu diberi rahmat. Kasih sayang Allah Ta'ala. Pasal taat kepada Allah Ta'ala. InsyaAllah dah masuk isyak, kita sambung. Kalau ke internet, kita sambung pagi esok, waktu lepas waktu subuh, insyaAllah. Mana yang baik daripada Allah, yang terbaik memang terus daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang lemah daripada saya sendiri, kita sudahi surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil a'marana wassahi ajsadana wan nawwir qulubana wasabbit imanana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anis syarri minna wa hdina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan dan jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa la hadika wa adika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu
Abu laka bi ni'matika alayya abu bi zambi faghfir li fa innahu zunuba illa anta. Tahassanna bi jabar wa tasamna bi malakut allazi la yamut. Isrifanna al-bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi wal rasul minin. Allahumma ghnina bihalalin harami wa min siwak bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahil aliyyil dayyan, subhanallahil syadidil arkan, subhana man yazhabu bil laili wa ya'ti bin nahar, subhana man la yushghiluhu sya'nu an syan, subhanallahil hannani mannan, subhanallahil musabbahi fi kulli makan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu suwa ilallah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillah masyaallah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim asma. Bismillahillazi la yadurru ma asmi azza. Bismillahil kafi. Bismillahil muafi. Bismillahillazi la yadurru ma asmi syai'un fil ard wala fis sama wa huwa samiun alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in a'tanihi rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an zajjaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizum bi nasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah jumpa esok. Jumpa lagi insyaallah.